que sábado de ese dice. Vaya por favor para la costa Caribe. Muchas felicidades, André. Vaya con chavos, sí señor. Sonido Bombardier nos acompaña. Festejado Costa Caribe. Pues eso la vuelta de ¡vámonos! ¡Sabroso! Qué bonito tres maestro. Muchas felicidades, Costa Caribe. De parte de Chugos Sonido sin nombre. De parte de Sonido sin nombre del Platino Manuelito. De parte de Sonido Century. De parte del 440. Sonido Libertad. De parte de Sonido Pipilullo, sí señor. Qué bonita Guarachita Costa Caribe y dice. Ya nos vamos, gracias. Ya viene Sonido Century. Esta noche DJ Tagayán y mi compadre Milo. Recibimos un saludo de mí. Nos vamos a casa, gracias. Muchas felicidades, Costa Caribe. Sabroso. Se les llamó a mi compadre Fabirucci. O grabado en el Huichapan, sí señor. Esta noche para el famoso mamador donde quiera que se encuentre. De parte de Manolito Rodríguez, amigos sin nombre. De Benito 3 y dice. Sabroso. Estas son con el sello de la casa, sí señor. La Guaracha de México. Esta noche como amigos de la salsa, ya nos acompañan a mi compadre Gabriel, Sonido Bombo y Maracas. Hoy tenemos un saludo. Señora esposa, bienvenido, buenas noches. Gracias, Costa Caribe, sí señor. Qué bonita Guarachita, bebé. Mi hermano Guarachita de Kikiriki, Pandón, grande. ¡Vámonos! Sonido Disco Móvil, Pipilón y la banda de Santa Julia. Hoy enseñamos un saludo, bebé. Aquí son de Tripita, Pixel, compadre. Eso ya fue. ¡Sabroso!
más, ¿no, compadre? Ahora chinguese. Me traigo de que Fernando también para atrás. Miren que ya se va a acabar y dice. Ya viene el sonido Century. Vamos a chingarnos una porra para aquí, Costa Caribe. A la cuenta de 3 dice 1, 2, 3. Chiquitimona, la abrimos, va. Va la abrimos. Jorge. Fuerte los aplausos, sí señor. Mi compadre Jorge, sonido Costa Caribe. Así que damas y caballeros, sin tanto preámbulo, los dejamos en buenas manos. Eres uno de los grandes sonidos en México, claro que sí. Hoy están con nosotros.